Mi mejor amiga es Abby. Abby es muy divertida, amable y sincera. Nosotros tenemos mucho en común. Por ejemplo, nosotros jugamos voleibol juntas. Una buena amistad tiene honesta. Es importante que sea comprensiva y considerada. Para mí, una buena amistad tiene armonía. Abby siempre me apoya. Por ejemplo, Abby me ayuda a resolver un conflicto con otras personas. Nosotros resolvemos los conflictos para reconocer un problema. Nosotros pedimos perdón y nos reconciliamos. Para mantener armonía, nosotros somos honestas y consideradas. En una amiga es bueno que guarde un secreto, y es mal que sea chismosa. Las cualidades malas de Abby es que a veces ella es vanidosa. Abby me ayuda a ser mejor.